Nah, strike lagi bro. Ini besar nih Pak Bro. Uh, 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 Wih. Uh, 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 uh. Oke Pak Bro, Swastiastu, kembali lagi bersama saya Dede ROCK Pak Bro. Nah, hari ini masih memancing Pak Bro, dan spotnya ini dia Pak Bro. Nih, saya sudah lempar 2 pancing ini Pak Bro. Itu sudah dimakan itu, tapi nggak tahu tuh, kan sapu-sapu ya kayaknya. Untuk kali ini saya sendiri nih Pak Bro. Nah, tuh Denny nggak pernah ikut mancing sama saya, sekarang nggak tahu kapok atau gimana itu tuh Denny itu. Katanya diejek sama temannya, setiap kali dia mancing diejek subscribe, diejek klik channel, diejek apa lagi itu, nggak tahu pokoknya. Ya biarin lah, anak kecil juga namanya. Lucu sekali itu Denny. Oke, untuk umpan kali ini saya bawa cacing merah dan juga tempe, umpan andalan saya Pak Bro. Ya mudah-mudahan ada ikan nilamnya di sini Pak Bro yang nyambar. Oke, tanpa banyak bacot lagi Pak Bro, bagaimana keseruan mancing kita hari ini? Tonton terus video saya sampai habis Pak Bro. Mantap. Yang pertama Pak Bro, diawali dengan ikan wader Pak Bro. Nah, size-nya lumayan nih Pak Bro. Nih ya. Oke, mantap. Kita cari lagi Pak Bro yang besar segini nanti Pak Bro. Oke, lanjut. Strike bro. Mantap. Ikan wader lagi Pak Bro. Ya Pak Bro. Strike Pak Bro. Strike keduanya Pak Bro. Strike kedua. Ikan wader Pak Bro. Ini size-nya lumayan ya Pak Bro. Oke, kita simpan. Pokoknya lanjut Pak Bro, spot mantap Pak Bro. Nah bro, strike. Besar nih bro. Mantap. Aduh, muncul bro. Muncul. Ikan nilam tuh bro, ngocel ya no, ikan nilam tuh. Kalnya saya pakai kail nomor 1 nih Pak Bro. Biasanya saya pakai kail nomor 4. Nyoba pakai kail nomor 2 weh. Nasib lepas Pak Bro. Oke, kita cari lagi Pak Bro. Nah, strike lagi bro. Ini besar nih Pak Bro. Ikan sapu-sapu Pak Bro. Aduh, ternyata ini dia ikannya Pak Bro. Ikan sapu-sapu Pak Bro. Selalu mengganggu ini ikannya, tapi sensasi tarikannya mantap. Cuma ikannya nggak bisa dipakai apa-apa, ini nggak bisa diolah. Nih.
ikan sapu-sapu. Strike ketiga ikan sapu-sapu. Sementara ikan nilem lepas tadi Pak Bro. Oke lanjut. Nih bro, besar nih bro. Wih, double strike bro. Mantap. Wih, bro. Bro, aduh, nyangkut lagi nih bro. Ih, gimana ini bro, besar nih bro ikannya bro. Mantap. Waduh. Ikan water bro. Size-nya bro. Mantap nih size-nya Pak Bro. Nih lihat nih. 2 jari Pak Bro. Mantap nih. Nih kalian bisa lihat sendiri size-nya Pak Bro. Begini Pak Bro. Mantap. Wih ditelan lagi nih. Nih ikan wader. Big size Pak Bro. Mantap. Tarikan wader memang mantap sekali Pak Bro. Saudara. Oke lanjut. Strike bro, mantap. Ikannya bro. Strike lagi bro. Strike lagi nih. Ikan water Pak Bro. Sementara cuaca udah mau hujan nih Pak Bro. Baru mancing sebentar nih. Udah tadi kelilit tadinya, sekarang mau hujan. Oke mantap. Strike bro. Strike bro. Lagi Pak Bro. Ya. Lepas bro. Saya ajarin lepas ya Pak Bro. Aduh. Sampai di sini dulu bro keseruan mancing kita tuh hari ini ya Pak Bro. Ini mendungnya tebal sekali Pak Bro. Takutnya hujannya deras nih Pak Bro. Nih udah datang hujannya ini. Nih dan untuk hasilnya cuma ikan wader aja Pak Bro dan ikan sapu-sapu tadi Pak Bro. Padahal baru aja mancingnya nih Pak Bro. Gini dah cuaca sekarang. Kalau udah lewat jam 1 pasti hujan Pak Bro. Udah 2 hari nggak bisa mancing karena hujan nih Pak Bro. Ya cuma itu saja tangkapan saya hari ini Pak Bro. Sampai jumpa di video saya selanjutnya ya Pak Bro. Pokoknya ikuti terus ya Pak Bro. Om Santi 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 Om. Mantap.